Ayo wagatwara gutya kugira gashike hari we nao kati sawa Vite ni sawa umeze neza ego twipanga ngaha fara ego nipo uri he none mama Irene tunajipanga hapa tunapanga huyu mwanani uja jengenda haja hautora hasi ikagenda rahiye hana hatoye mu muke amani zose turahiye safari ngaye yatora engineer abantu yoto bidaye hejuru mudongo hana yaho buti ana nawe akakishira mu station na mukobwa basura amabuye mutanga nikambwira ujya cyangwa wewe ingabo ifite gato kubikoko isoko nyene tse ntugire ikintu na kimwe kiraraje ndikanda Nafata Irene ushobora kwishyira imbere ugafata igitsina ugashyiraho umwandikira hasi umuha Irene amatafari amatafari ufumu yatiburira hasi tumuhereze umengo bihera hari nahere kwajya apanze ari shende kwa kumye ishakure yicaye ese gira tata naguhaye umugongo se okay one
Fara abantu bigeze baja mu bikorwa rusange ku muhisi basogosha turazi bigeze baja ku muhisi turazi nyene twapanga najamo hagati abana mumeze neza ngo namwe none mwubake muzaba engineer reba bisamba saka kanimero ke ka telefone mbega wese wewe cagihe watubwiye ukumwene wagize accident ugiye ku isoko Jenoseph si wewe Jenda kwibuka sha umuntu wese ari umukanya kujya gatuma ndijonze tawo kumugara mukaja ndakwibuka kwa Patrick atari mukaja kwero hari furigura mu dutera inkuru umva je ko ntibagi hajya umuntu ahebura ubumuga apfuye ndabwiye ni nk'umugabo yovuga ati je nzopfa ntapfunze yego kira n'ibindi ntushobora gupfa uhebura ubumuga upfuye ugahebura gasho upfuye ego iyumvira yari kaza gusenga abandi modokari wa ko abagenda n'umugabo bashobora gufasha